Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Jing mlam anei drei ƀai đŏk nao gai mơ̆ng surah Al-Baqarah, mơ̆ng ayat 102 ƀiă 112 nă. Wattaba'u ma tatlus syayatinu ala mulki Sulaiman. Makna ñu, wattaba'u, dan hui tui yơh, phung ñu, phung Yahudi nă nă. Dan phung ñu hui tui yơh. Ittaba'a, ittaba'u nă tui. Ma, hơgĕ hơgĕ, tatlu, bai. Tatlu nă bai, yua kơ taqra gai, tatlu bai. Asyayatin, anăn saitan, hai thâo kưn gai. Ala, ti ngŏ, ti ngŏ zaman mulki Sulaiman, tuôt tga, mulki nă tuôt, tuôt tga. Sulaiman, Nabi Sulaiman. Wa ma, dan dim dao, kafara, kafir Sulaiman. Makna Nabi Sulaiman ti hukum kafir ôh, ti hukum kafir ôh. Walakin, tetapi, pơnte nă nă, tetapi. Walakinna syayatin, saitan, saitan mơ̆n, kafaru, kông kafir hăng pô nă. Nabi Sulaiman kông kafir hăng pô ôh. Wa yu'allimuna, hơgĕ yu'allimuna, phung ñu pơtô. Hai, phung ñu nă hai, saitan nă ñu pơtô. Annas, ñu pơtô manusia, as-sihra, ilmu sihir nă, yua ilmu sihir nă. Wa ma, dan hơgĕ hơgĕ, unzila, gang pơtrŭn, yakni Allah pơtrŭn, alal malakain, tơ ngŏ dua gang malaikat, bi Babil, dŏ ti plei Babil, nă nă plei Irak, nă, mơ̆ng anei plei Irak, Babil lah, dŏ plei Irak. Kông ulama lĕ Babil, maksud ñu plei Irak. Harut, dua gang malaikat, gang ti sa ngăn Harut, gang ti dua ngăn Marut. Wa ma, dan dim dao, yu'allimani, dua gang ñu nă pơtô, hai, Harut hăng Marut năn. Dim dao dua gang ñu pơtô, min ahadin, pơtô hơgang hơgang, mơ̆ng ilmu sihir năn. Dua gang malaikat Harut dan Marut năn ñu hŭp pơtô ilmu sihir năn ƀơi kơ manusia hơgang hơgang. Hatta yaqula, hatta nă gĕ. Ha, lơhôt tan, ƀiă tan, hingga yaqula, tŏng dua gang ñu laĭ. Hai dua gang ñu năn. Ha, malaikat năn ñu laĭ. Ñu laĭ nasihat kơ. Innama nahnu fitnatun, ñu laĭ sơbiă biă phung kâo anei. Innama, đơ tê sơbiă biă, nahnu, phung kâo anei, fitnah, Allah pơyua mai pơsat ƀơ̆ng phung hư mơ̆n. Tŭm mgu ilmu sihir yui. Tơlâo ñu pơtô ñu khan bloh yơh, lĕ ilmu sihir nă hai mgu ilmu sihir nă, hukum ñu jing kafir. Ƀuh kơ, jing tơlâo ñu pơtô năn ñu khan yơh tŭm mgu yui, ilmu sihir năn, kơ yua lĕ hai mgu ilmu sihir năn jing kafir. Allah pơyua dua gang kơ mai untuk sat lơƀơ̆ng mơ̆n. Sat lơƀơ̆ng phung manusia anei. Ha, malaikat khan. Fala takfur, ƀuh kơ, yui yơh phung hư, yui yơh hư kafir, hŏng ilmu mgu ilmu sihir năn. Ñu khă ƀuh kơ tŭm mgu yui. Fayata'allamuna. Bloh nă phung manusia năn kơ mgu nao. Hŭ păng ôh mgu ilmu sihir năn. Minhuma, mơ̆ng tŏng dua gĕ, tŏng dua gang malaikat năn. Ma, ilmu yơh lĕ hơgĕ hơgĕ yufarriquna bihi, ñu nơh ñu ngă tơ nơh nek. Hŏng ilmu sihir kơ anei năn, bainal mar'i wa zawjih. Ilmu sihir ñu ngă ƀơi kơ dua gang tip sang năn čơlah gơ̆. Ƀuh kơ nơ̆ng gơ̆ ñu ngă ilmu sihir ngă ƀơi dua gang tip sang pơmoh gơ̆ nao, čơlah gơ̆ nao. Yufar ngă pơčơlah. Yufarriqu ñu ngă pơčơlah. Baina, bihi năn hŏng hơgĕ hơgĕ anei yơh, bihi năn nao mơ̆ng ma anei yơh anei. Baina ti antara al-mar'i, manusia hơgang hơgang, atau mơ̆ng sang, tip sang, wa zawjih dan tip ñu, ñu ngă čơlah ti antara tip sang. Wa ma hum, dan phung ñu, phung hai, phung sihir năn, phung en păn ilmu sihir năn, bidarrina, phung ñu năn ti hŭ ngă mudarat jing ôh. Nă, wa ma hum bidarrina, phung ñu năn ti hŭ ngă mudarat jing ôh, ti hŭ ngă gruh kơnă pă hơgang lei jing ôh hŏng ilmu sihir ñu năn. Bihi năn mơ̆ng lei, hi năn, bihi năn, sihir ñu năn. Makna ñu laĭ tŏng phung ñu, phung ngă păn ilmu sihir năn, ñu hŭ ngă gruh kơnă hơgang lei jing ôh, ñu hŭ ngă mudarat lei hơgang jing ôh, hŏng ilmu sihir ñu năn. Min ahadin mơ̆ng hơgang, illa bi idznillah, melainkan hŏng izin pô. Ƀuh kơ, ñu păn ilmu sihir ñu ngă jing, tapi pô pơh ƀing ngă kơ ngă jing, pô izin ƀing ngă kơ ngă jing. Wa yata'allamuna, dan phung ñu mgu. Mgu gĭ ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Ñu mgu ilmu sihir kông yadurruhum, ngă brei mdarat phung ñu, ngă brei gruh kna phung ñu, wa la yanfa'uhum. Tơbi hŏ ngă brei manfaat, hŏ ngă brei phol bơyoi, hŏ ngă brei faidah tăn phung ñu ôh. Ilmu sihir anăn. Wa laqad alimu, dan hơpah wĕ sbiă biă phung jơlai anăn. Alimu, phung ñu thâo, phung hai, phung Yahudi anăn. Phung ñu thâo, laman, hai hai yơh, ishtarahu, hơgĕ ishtarahu anei slih. Hu anăn hơgĕ ilmu sihir anăn, hu anăn mă nao mơ̆ng gĭ, nao mơ̆ng ilmu sihir hu anăn. Lŏk anei sĭt. Hu anăn nao mơ̆ng lai. Nao mơ̆ng ilmu sihir anăn. Anei hu anei. Nao mơ̆ng gĭ, nao mơ̆ng bihi anei, mơ̆ng ilmu sihir anei yơh anei. Wa laqad alimu laman ishtarahu, sbiă biă phung Yahudi ñu thâo lĕ hai hai ñu slih mơ̆ng ilmu sihir anăn, ma lahu, maka hu ôh săm găp ñu. Ma anăn ôh. Yua la gei. Hu ôh, lahu săm găp ñu anăn. Fil akhirah, ti hơgei akhirat anei, min khalaq. Hu ha čơmnĕk mơ̆ng sut ga ôh soh. Khalaq anăn nasibun. Ha čơmnĕk mơ̆ng sut ga. Ôkê, khalaq anăn nasibun minal jannah, mơna ha pnĕk mơ̆ng sut ga. Mơna hai hai ñu slih ilmu, ñu slih mơ̆, guah mơ̆ ilmu sihir anăn, maka ñu anăn ti hơgei akhirat anei hu ha pnĕk mơ̆ng sut ga ôh soh. Wa labi'sa, dan skơyah kơyah, ôkê. Ma, hơgĕ hơgĕ, sharau kông phung ñu slih anăn, bihi hŏng ñu anăn, hŏng ilmu sihir anăn, anfusahum, ñu mơ̆ gŭ phung ñu nao slih ilmu sihir anăn, law kanu ya'lamun, yah lai ăm da yah phung ñu anăn thâo, phung Yahudi anăn. Yah ayat tơm yơh phung Yahudi mơ̆n. Walau annahum, dan yah lai phung ñu, sbiă biă phung ñu, phung hai, phung Yahudi anăn thâo. Walau annahum, yah lai sbiă biă phung Yahudi anăn, amanu, yah lai phung ñu iman, wattaqau, dan phung ñu taqwa hơi nao pă pô, lamasubatun, tăn tu hu pahla yơh. Ôkê. Min indillah, mai mơ̆ng ti sisi pô, khairun, pahla sem săm găp phung ñu, law kanu ya'lamun, yah lai ăm da yah phung ñu, phung Yahudi anăn, ya'lamun hơgĕ, ya'lamun hơgĕ, Burhan. Thâo. Thâo. Yu'allimuna, tŏ. Pô nă, ya ayyuhallazina amanu, lăng lĕ bơ. Tŏ dalam Quran, ayat ya ayyuhallazina amanu, 89 ayat. Nă, či thâo hăp bi anei ƀuh ayat gai tơh lăng. Ya ayyuhallazina amanu, wahai gang-gang kông hu iman. La, jui yơh phung hơlai. Jui yơh, la taqulu, jui yơh phung hơlai. Ra'ina, phung tŏ lai ra'ina jui. Ra'ina anei boh pơnŭ sem mơ̆n. Gang Islam bi lĕ iêu lĕ ra'ina, kơ iêu Nabi lĕ ra'ina, wahai Nabi, iêu klang phung kâo hai, čơga phung kâo hai. Kalimah ra'ina anăn. Jing phung Yahudi anăn, ñu hơmĭt gang Islam ra'ina, ñu iêu ra'ina. Pluh ra'ina tŏ lăm bahasa phung ñu anăn pŭi, pŭi lai, mĭn ngĭ, ƀuh kơ? Tơ anei, boh pơnŭ ra'ina, boh pơnŭ sem mơ̆n. Allah pơdao gang Islam iêu Nabi lĕ ra'ina, wahai gang kŭp mă čơga phung kâo hai, iêu klang phung kâo hai, mơyang Nabi anăn. Nă, tŏng phung kâo hai. Pluh phung Yahudi ñu mơ̆ akah anăn. Bahasa ra'ina dalam bahasa ñu anei, bahasa pŭi. Ñu mơ̆ akah anăn ñu lai. Ñu iêu Nabi ra'ina, pô ñu đah klao. Hai lăm bahasa ñu pŭi anăn. Ñu lai, mơ̆ng iêu yul lĕ. Jing ha gang soh păn kơ thâo păng bahasa anăn. Jing kơ thâo kơ khan Nabi, pluh anăn Allah trŭn ayat tơh pơ iêu ra'ina anei. Kơ yua iêu ra'ina jui akah pơh pơ phung Yahudi anăn. Pluh anăn pô lĕ wa qulu, lai bĕ phung gang Islam anăn, unzurna, iêu mă phung kâo hai, mơ̆ trăk phung kâo hai. Allah đao slih lai anăn wơ̆. Wasma'u, dan mơ̆ păng phung kâo hai. Mơyang Nabi anăn, walil kafirina, săm găp gang-gang kafir anăn, azabun alim. Alim anei kơ, ti pă pluh yơh anei. Pơđĭ. Pơđĭ. Azabun alim. Pă pluh yơh. Azabun alim, azab kông phŏt phŏt pơđĭ. Ma, ti mda ôh. Yawaddu, tơkơ, tơkơ, gơnam. Yawaddu anăn tơkơ ataupun gơnam. Mơna ti tơkơ tơmơ̆ ôh, allazina kafaru, gang-gang kông kafir anăn. Ti hu tơkơ tơmơ̆ ôh, ti hu gơnam ôh. Min ahlil kitab, gang-gang kafir mơ̆ng phung ahli kitab. Walal musyrikin, dan ti mda ôh gai phung kafir musyrikin anăn, Phŏng ñu hŭti hŭt kơ tơmơ o, phŏng ahli kitab kơ đai, phŏng musyrikin kơ đai. Ay yunazzala alaikum. Hơkĕ yunazzala kông kơ trŭn brei phŏng hơ gang Islam, kông Allah trŭn brei phŏng hơ, min khairin min rabbikum, trŭn pơka sem brei phŏng hơ. Năn Quran năn. Phŏng ñu hŭt kơ o wă kơ. Wallahu tăn pô năn yakhtassu, hơkĕ yakhtassu, Allah brei pŭ pi seh brei kơ hai, bi rahmatihi, Allah khas mơ̆n pa khas brei pŭ rahmat brei pŏng la hai kông pô khen. Ƀuh yu'siru dih pô Allah mơ̆ trao, Allah pa khas rahmat pô năn, bi rahmatihi may yasha, man ni kĕ, hai, yasha, pô khen, pô pŏk tai, pô khen. Wallahu tăn pô năn, zu. Ñu năn pô năn pô zu ni sahib, pô năn gang kông năn. Ataupun Allah năn gang kông fadli, kông hô pŭ sem kơ, pŭ kemuliaan al-azim, kông phŏt phŏt prŏng. Čưng kơ lang peng năn hasit năn. Ma tatlus syayatin ni, hơkĕ kông saitan bai ni, hơkĕ ma tuhadditsu bihi syayatin as-saharah. Hơkĕ kông saitan ñu bai ilmu sihir brei kơ gang păng. Saitan ñu bai ilmu sihir brei kơ gang mĭt, bloh gang bam gu tui. Ñu năn lau mnuih lĕ ƀơi ñu lĕ Nabi Sulaiman ni, tŏ păn tŏ kŭp trong mnuih, tŏ kŭp trong jin binatang jing đe sa. Nabi Sulaiman ni păn kĕ, păn ilmu sihir ia. Ñu lau mnuih lĕ ñu năn saitan năn. Ƀuh năn, hă? Ñu mơ̆ ča ilmu sihir ñu lau, ñu mơ̆ ngăn Nabi Sulaiman lĕ. Ala mulki Sulaiman ni kĕ ala ahdi. Tơngŏ zaman tŭt tra Nabi Sulaiman. Wa ma unzila, ƀuh kĕ. Wa kadzalik, tăn phŏng ñu năn, phŏng kĕ. Wa ma unzila tăn hơkĕ gang hŭp trŭn. Ittaba'a al-yahud as-sihra allazi unzila alal malakain. Tăn ñu pơtô ilmu kông gang trŭn brei dua gang malaikat năn gai. Ôkê. Wa qad allamallahul malakain as-sihra ibtila'an minhu. Bloh năn sơbiă biă Allah năn pơtô ilmu sihir năn brei kơ dua gang malaikat năn untuk kơ ibtila'an, untuk sa lơƀong. Yua hai iman, iman o, hai ji ilmu sihir, hai ji ilmu sihir o. Fitnah ni hơkĕ ni, ibtila'un sa lơƀong, yakhtabirullahu bihima. Hasa fitnah kông Allah sa lơƀong, hŏng bihima, dua gang malaikat năn, ibadahu halen halen ñu, wa huwa ta'lim, tăn ñu năn pơtô inzar minas sihri, la ta'lim da'wah. Malaikat dua gang ni mai pơtô ni, brei ngăt sơkai mơ̆ng ilmu sihir, hŏ kĕ năn da'wah mnuih năn năn ba ilmu sihir o. Năn, malaikat dua gang năn năn. Allah jun mă, untuk kĕ, untuk pơngăt sơkai mnuih năn mơ̆ng ilmu sihir. La da'wah, la ta'lim da'wah, hŏ kĕ lĕ mai pơtô ilmu ta'lim, mai da'wah mnuih năn ba ilmu sihir o. Fala takfur, ƀuh kĕ dua gang malaikat la, fala takfur. Jui phŏng hơ kafir, jui hơ kafir, bi ta'allum as-sihra, hŏng gu ilmu sihir, wa ta'ah asy-syayatin, tăn taat saitan, saitan. Ishtarahu ni, hơkĕ sơlih ñu ni, ikhtara as-sihra, phŏng ñu guah kĕ ilmu sihir, wastahabbahu, tăn ñu gơnam ilmu sihir năn. Khalaqin ni nasibun fil khair, ƀuh kĕ, hăp hnep sem kơ mơ̆ng surga. La masubah sawabullah, pahla pô brei. Ni ra'ina ni sam'aka fafham anna wa afhimna. Makna ñu hơ mơ̆ păng phŏng kâo hai. Afhim anna, mơ̆ yol mơ̆ng gưng phŏng kâo hai, mơ̆ yua čĕk tĕ phŏng kâo hai. Afhimna, brei phŏng kâo yol hai. Kalimah ra'ina asal ñu năn. Tapi ñu dŏ lăm bahasa Yahudi năn, bahasa Puih. Unzurna ni hơkĕ, unzur ilaina wa ta'ahadna, yua klang phŏng kâo hai. Ƀuh kĕ, wa ta'ahadna, makna mai lơwang phŏng kâo hai, mai čơnjing phŏng kâo hai. Ta'ahadna ni, mai lơwang. Yakhtassu ni kĕ yu'siru. Yu'siru. Khoi. Makna ayat bini wattaba'u ni, ñu atah mơ̆ng tlâo mă kĕ. Tơpă kĕ tlâo ni, saitan, phŏng, walamma ja'ahum rasulun min indillah musaddiqul lima ma'ahum. Ti tŏ kông Allah pơyua rasul mai untuk pơjing, untuk pơčơƀaih kitab Taurat phŏng ñu năn. Hơkrăm mơ̆ng phŏng Yahudi năn, nabadha fariqum minal ladzina utul kitab năn, ñu pơmưk kitab Allah ñu pĭ kơ tŏ phŏng ñu klă tĕ. Pĭ bloh năn ñu ngă mpơ. Hŏ kĕ, ya wattaba'u ma tatlu syayatin. Pĭ kitab Allah klă, bloh ya tui kĕ ilmu saitan ni ya ni. Năn gưng ñu găm găo ñu năn năn. Ni boh ke? Ayat tu, ayat 102 ni. Wattaba'us syayatin ke? Wattaba'u ma tatlus syayatin. Atau meng nabadha fariqum min ke, na. Jing makna ñu, jơlang makna mơ̆n lah sui boh ke. Jing jơlang ni untuk ñu găm kâo ni. Ti pin phung Yahudi anăn klă kitab Allah. Ñu klă ka. Plŏh nă. Dan phung ñu hâo tui hơki kông saitan bai ilmu sihir. Ti zaman tŭt ka Nabi Sulaiman anăn. Ñu bai ilmu sihir bai mnuih si păng ni. Sulaiman alaihi salam anăn ti hŭ kufur kơmlah. Sulaiman hŏ kĭn kafir ƀơ̆ng pô, hŏ kĭn kơmlah ƀơ̆ng pô. Tơtapi saitan mĭn kông kufur kơmlah anăn. Ti tŭ ñu, saitan anăn pơtô ilmu sihir anăn bai mnuih si. Dan ñu pơtô mnuih si ilmu sihir, kông gang hŏ pơtrŭn nao ti ngŏ dua gang malaikat Harut dan Marut dŏ ti plei Babil, na, dŏ plei Irak. Dan dua gang ñu, dua gang malaikat anăn, ti hŭ pơtô hai ha gang hingga tŏng dua ñu mơjai nasihat lai. Spiă piă kơ̆n tê phung kâo ni sa lă ƀong mơ̆ng Allah mĭn. Oleh yua anăn jui yơh phung hư kufur kơmlah sebab hŏng mơgu ilmu sihir. Tŭm mơgu jui. Ñu khan plŏh yơh na. Maka mnuih si anăn kơ mơgu mơ̆ng tŏng dua malaikat anăn ilmu sihir, kông ngă brei dua gang tip sang anăn čơlah ti kâo. Ilmu sihir anăn. Sedangkan, ni kông lĕ walhal, walhal. Sedangkan phung păn ilmu sihir anăn, ti hŭ ngă mudarat napa ha gang ha gang hŏng sihir ñu. Melainkan hŏng izin Allah mĭn. Dan phung ñu mơgu ilmu sihir kông ngă brei mudarat phung ñu, ti hŭ brei manfaat napa phung ñu. Dan hơpah wĕ spiă piă phung Yahudi anăn thâo lai, gang hlei yơh guah mơ̆ ilmu sihir anăn, maka gang anăn ti hŭ sem mơkơ ôh, ti hơgai akhirat teh. Dan phŏt phŏt kơiah yơh hơki kông phung ñu plih guah, brei gup gup phung ñu anăn, yah lai mda yơh phung ñu thâo. Makna ayat 103. Dan spiă piă yah lai phung Yahudi anăn iman dan takwa, tanto pahla ti sisi Allah anăn lebih sem untuk phung ñu jing ilmu sihir. Yah lai mda yơh phung ñu thâo. Phung Yahudi anăn. Ayat ti 104. Makna ñu lai, wahai gang gang kông hŭ iman ni. Jui yơh phung hưm yai napa Nabi sallallahu alaihi wasallam lai ra'ina. Tơ lai ra'ina jui. Makna hơki ra'ina anăn čơga mura'at ƀu het phung kâo hai wĕ. Kalimah kông kơiah kông phung Yahudi anăn lai puĭ brei kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalimah anăn sem mĭn, dŏ dalam bahasa Arab, tapi dŏ dalam bahasa Yahudi anăn mai brei makna puĭ. Makna lai brei. Tơtapi mơjai wĕ lai unzurna, yơh wĕ, yơh pơčơbaih brei phung kâo wĕ. Ôkê. Dan untuk gang gang ti hŭ iman ôh anăn azab kông phŏt phŏt pơđĭ. Unzurna anăn yơh. Makna ayat 105. Phung ahli kitab dan phung musyrikin anăn ti mda ôh phung ñu tơkơ tơmơ pă pơka sem kông Allah pơtrŭn ñu mai brei kơ phung hư Islam. Anăn yơh Quran anăn. Mơ̆ng pô phung ñu anăn. Mơ̆ng pô phung hư anăn. Dan Allah ñu pơtơnto brei. Allah pơtơnto kơmnăt brei rahmat napa gang hlei kông Allah khĭn. Na, kông ñu khĭn. Dan Allah anăn pô kông hŭ pơka sem kơ phŏt phŏt prŏng. Phŏt phŏt prŏng. Prŏng. Tơpă la ti tua. Ni ma, hơki ma ni. Ti mda ôh anăn, ma. Ti mda ôh nansakh. Phung kâo nasakh, hơki nasakh ni, suă. Suă. Slih, atau suă, atau slih, suă biă atau slih. Min ayatin, mơ̆ng ayat hasa, makna hŏ ti mda ôh, Allah lĕ ti mda ôh kâo ni, kơ slih, atau kơ suă, atau kơ slih. Hasa ayat, au nunsiha, au ni kơ atau. Nunsiha kơ ngă brei mnuih si ñu wao wơ̆. Mnuih si ngă brei mnuih si wao wơ̆. Na'ti, tanto kơ pơtăl brei, bi khairin hŏng sem, minha jing ayat anăn. Allah lĕ ayat lĕ kơ suă biă nao wơ̆, kơ pơlhĭ wơ̆, kơ slih ayat gai wơ̆ sem jing ayat ni. Ni yơh nasakh mansukh ni. Au misliha, atau ayat anăn sem smô kơ ayat anăn gai. Alam ta'lam, adakah hư thâo gai ôh. Alam, alam năn hư thâo gei ôh, alam ta'lam, dua năn, dua kalimah năn lai. Adakah hư thâo gei ôh, anna, sapiak-piak, Allah năn, ala, ti ngŏ, kulli, gel-gel, syai'in, sesuatu, qadir. Makna Allah năn ti ngŏ gel-gel sesuatu năn Allah kuasa. Makna Allah kuasa ti ngŏ gel-gel sesuatu. Kuasa, qadir. Baik pula ya ni. Baik pula ya. Alam, alam ta'lam lai ya bơ. Mkan ni. Hư thâo gei ôh, adakah hư thâo gei ôh, anna sapiak-piak Allah năn, lahu, sơmgăp ñu, untuk Allah năn, mulkus samawati wal ard, milik hakik ngŏ lơngi dan ngŏ lŭ ni, milik Allah tŏng pih. Nah, grup krong Allah tŏng pih. Mla grup krong Allah tŏng pih. Milik, nah, milik Allah tŏng pih. Ƀoh Allah tŏng pih. Tơgăp Allah tŏng pih. Ƀoh apabila tơ mĕt gam tai kơ sunat tơ pơ tơ lăi kơ inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makna phung kâo ni ji milik Allah mơ̆n. Phung kâo tơlăp nao mơ̆ng Allah, okê. Makna tŏng pih. Okê. Lăng kơ năn. Alam ta'lam. Adakah hư thâo gei ôh, anna sapiak-piak Allah năn, lahu, sơmgăp ñu năn, mulkus samawati wal ard. Makna Allah năn milik grup krong tŏng pih, lơngi dan lŭ ni, dan hakik tŏ ngŏ lơngi dan ngŏ lŭ ni, ƀoh Allah tŏng pih. Samawat năn, lơngi, wal ard năn, lŭ ni. Wa ma lakum, dan hŭm ta ôh sơmgăp phung hư, wa ma năn, tim ta ôh, lakum sơmgăp phung hư, min, mơ̆ng, duni, kơgai. Min duni năn kơgai. Allah, kơgai mơ̆ng Allah năn, miu waliyin, waliyin năn kơ gang kông chặt chém, gang kông chặt chém năn wali. Wali năn yua pô yua chặt chém bu hĕt kơgai, chặt chém bu gang, bu hĕt gang iman năn. Wala nasir dan pô năn yua gang kông tŏng. Nah. Makna ñu lĕ alam ta'lam annallaha lahu mulkus samawati wal ard. Hư thâo gei ôh sapiak-piak sơmgăp Allah năn yua milik hakik ngŏ tŏ ngŏ lơngi dan hakik tŏ ngŏ lŭ ni. Wa ma lakum dan tim ta ôh sơmgăp phung hư năn kơgai mơ̆ng Allah năn gang chặt chém bu hĕt phung hư dan gang tŏng phung hư. Kơgai mơ̆ng Allah năn hai tŏng phung hư, hai chặt chém bu phung hư. Am turidu, okê. Bahkan phung hư su, phung hư khĭn. Am turidu năn bahkan phung hư khĭn. Turidu năn khĭn, phung hư khĭn. An tas'alu, phung hư khĭn su. Rasulakum, phung hư khĭn su rasul phung hư ni. Nabi phung hư năn Muhammad ni. Kama su'ila Musa, yua kơ gang su Nabi Musa, su Nabi Musa lĕ bơ phung Yahudi năn su Nabi Musa khĭn ƀoh pô nao ƀoh kơ. Ƀoh kơ. Adakah phung hư năn khĭn su yua kơ phung Yahudi khĭn Nabi su Nabi Musa kơ min qabl tơlâo mơ̆ tê. Min qabl năn lăng lĕ tơlâo tê. Wa man dan hai-hai yơh, yatabaddala ñu slih. Yatabaddali ñu slih. Al-kufra ñu slih. Bu kơmlah năn, bu kafir năn. Hŏng bu iman. Makna ñu mơ̆ iman năn slih bu kafir. Faqad, maka biă-biă, dhalla, kơ dhalla. Sesat, wơr glai. Yua kơ mơ̆n. Sawa as-sabil, maka sesat mơ̆ng jơlan tơpă. Sawa as-sabil năn jơlan tơpă. Sawa as-sabil, dua kalimah năn lăng lĕ jơlan tơpă. Wadda, kơ wadda kơ ni ƀuh, yawaddu ma yawaddu kơ ni năn. Kơ ni fi'il madi, ni fi'il mudhari'. Kơ ni năn fi'il mudhari', ni fi'il madi ni. Tơkơ. Ƀuh ma yawaddu kơ ni năn, ma yawaddu. Tơkơ, ni fi'il madi. Di, dan tơkơ, lô lô. Ta, katsirun lô lô. Min ahlil kitab, mơ̆ng ahli kitab năn. Lau, yah lĕ, yaruddunakum, yah lĕ phung ñu ek pơtơlăp phung hư ni, phung Islam ni. Min ba'di imanikum, hơdai mơ̆ng iman phung hư. Ha, min ba'di imanikum ni. Ñu tơlăp phung, ñu pơtơlăp phung hư hơdai phung iman ni. Kufran, kuffaran, nao jing gang kafir wơ̆. Gang čang wơ̆. Gang kơmlah wơ̆. Đe sa kơ hasadan. Kơ hasadan. Đe sa hasad, đe sa čă tai. Phung ñu năn phĕ lu phung ñu năn ñu khĭn ñu bơ. Ñu khĭn pơtơlăp gang Islam ni. Hơdai phung ñu iman blŏ năn nao jing gang kafir wơ̆. Đe sa kơ hasadan. Đe sa čă tai. Min indi anfusihim, mơ̆ng ti sisi gup gup phung ñu eng. Phung ñu năn phung hai. Phung Yahudi năn. Min ba'di hơdai mơ̆ng ma hơkĕ tabayyana, hơkĕ tabayyana ni hô čơƀaih. Tabayyana čơƀaih, ƀơ̆ng yua bayan, bayan, ba čơƀaih năn. Hơdai mơ̆ng hô čơƀaih, lahumul haq, sơmgăp phung ñu năn pŭ biă. Fa'fu, Allah laĭ, mơah ƀai phung ñu wĕ. Wơ̆t hơgang Islam, ah ƀai phung Yahudi năn nao. Wasfahu, loh lê ƀai phung ñu nao. Nah, wasfahu năn loh lê ƀai phung ñu nao. Hatta Hatta, hagĕk hatta? Hingga lah hu tal. Ya'ti, sehingga tal mai. Ya'tiyallahu bi amri, sehingga Allah pơtal bŭ ñu het ñu tal mai. Sabu Allah pơtal hukum ñu tal mai, pơtal perintah ñu tal mai. Bi amrihi năn. Hi năn mơ̆ng Allah năn, amrin, amrihi năn. Bŭ het Allah ataupun perintah Allah. Kơyua lăm bahasa Arab ni amrun ni mufrad. Jơmŏ ñu năn awamir. Hasa, disa kơ jơmŏ ñu umur, ƀuh kơ. Jing ulama lĕ amrihi binin ñu ihtimal dua makna. Samơ̆ dah amrun ni makna ñu perintah, mai mơ̆ng kơ jơmŏ ñu awamir, ataupun amrun ni ñu mai kalimah umur bŭ het. Jing maksud bi amrihi binin ni perintah Allah ataupun hukum Allah tal mai. Sebab nao, drom nao, sehingga Allah ñu perintah pŏng hơ̆ đa ngă gĭ asa-asa. Lŏp kah. Inna, sebiă-biă Allah năn, ala, tơngŏ, kulli syai'in qadir. Bai bloh ya qadir, năn kơ qadir. Phŏt kuasa. Phŏt kuasa. Wa aqimus shalah, wa atuz zakah, ni bai kông ñu năn. Dan pơtơ̆ng semyang wĕ phŏng hơ̆. Dan suă zakat wĕ phŏng hơ̆. Nah, wa aqimus shalah, wa atuz zakah. Ayat ni dŏ lăm Quran lu lu ni. Wa aqimus shalah, wa atuz zakah, dan pơtơ̆ng semyang wĕ phŏng hơ̆. Dan suă zakat wĕ phŏng hơ̆. Wa ma tuqaddimu li anfusikum. Hagĕk kơ đeh kông phŏng hơ̆ ngă samgăp pŭk hơ̆ năn. Wa ma tuqaddimu ni hagĕk phŏng hơ̆ ngă. Ngă bloh năn. Yua kơ tơlơi semyang bloh pahla ni. Ngă ji bloh, ơ bloh. Hagĕk phŏng hơ̆ ngă pơtơlâo amal ibadat samgăp phŏng hơ̆ năn. Ngă bloh mai li anfusikum samgăp gup gup phŏng hơ̆ năn. Min khairin mơ̆ng pơka sem, ôkê, mơ̆ng pơka sem, pơka taat, pơka amal soleh năn. Tajiduhu phŏng hơ̆ akan tom. Hu năn nao mơ̆ng lai? Ni tajiduhu ni. Nao mơ̆ng lai? Nao mơ̆ng khairin năn yơh năn. Ôkê. Nah, dan phŏng hơ̆ akan tom bŭ sem năn, mơ̆ng tom pahla năn, indallah. Hagĕk indallah. Mơ̆ng Allah atau mơ̆ng di sisi Allah. Innallah, sebiă-biă Allah năn, bima ta'malu, bima, hŏng hagĕk ta'malun, phŏng hơ̆ ngă năn, basirun, phŏt phŏt ƀuh. Mơ̆ng Allah năn, sebiă-biă Allah năn phŏt phŏt ƀuh hagĕk kông phŏng hơ̆ ngă năn. Wa qalu, dan phŏng ñu laĭ ni. Phŏng lai? Phŏng Yahudi ñu laĭ. Phŏng Yahudi dan phŏng Nasara dua ni. Phŏng ñu laĭ ƀơi yơh năn, ayat ni ñu thâo păng ni. Nưng kơ ŏng lang mlŭk pi ni ni. Wa qalu phŏng ñu laĭ, lăn hagĕk lăn. Tim đa ôh, yadkhulal jannah, tim đa ôh tơmâo surga. Illa man kana hudan. Melainkan gang lai yơh păn ugama Yahudi mơ̆n tơmâo surga. Ñu laĭ yơh ƀơi. Ha, ñu laĭ. Au Nasara. Phŏng Nasara kơ ñu laĭ kơ ti hu tơmâo surga ôh, hu ta phŏng păn ugama Nasara mơ̆n. Ñu laĭ năn Allah laĭ ƀơi. Allah tilka amaniyuhum. Čơnăn ča bŭ ƀuh ƀuh ñu phŏng ñu mơ̆n. Kơnă smai smai, ôkê. Ha, smai smai mơ̆n. Ƀuh ƀuh soh soh mơ̆n. Allah đa Nabi ra, qul, hơ̆ laĭ su ñu năn Muhammad, hơ̆ su phŏng ñu, hatu, ba mai. Burhanakum, pơh tang phŏng hơ̆ ƀuh kơ. Ƀuh dalil, ƀuh pơh tang lĕ phŏng hơ̆ tơmâo surga. Đa lĕ, qul hatu ni kơ hatu ni, ba mai. Burhanakum, pơh tang phŏng hơ̆. Phŏng hai, phŏng hơ̆ năn, phŏng Yahudi, phŏng Nasara năn. In kuntum shadiqin, in ni laĭ ƀơi hu năn, pă ya bang ñu ni, in, hŏ kơ in na ôh năn, in. In kuntum shadiqin ni, lu bang lu ñu ni. Yah laĭ, mta yah phŏng hơ̆ biă biă ƀuh kơ. Yah laĭ phŏng hơ̆ tơmâo surga biă, ba pơh tang mă, yah laĭ phŏng hơ̆ biă biă. Ayat ni lang ñu ni jing ôh ni, lĕ tơƀuh nưng kơ lang ñu ni jing ôh, nưng kơ tơ lang laĭ ñu ni. Makna ñu phŏng Yahudi dan phŏng Nasara ñu laĭ ti hu tơmâo surga ôh, melainkan hai kông păn ugama Yahudi atau păn ugama Nasara. Lang năn jing ôh. Kơyua laĭ Yahudi ni, hu ta phŏng ñu mơ̆n mâo surga, phŏng Nasara tơmâo ôh. Phŏng Nasara kơ ñu laĭ phŏng ñu ni hu tơmâo surga, phŏng gai phŏng Yahudi tơmâo ôh. Kơyua akidah ñu čŏng čŏng kâo. Ƀuh kơ? Ha, au ni lang năn jing ôh, lang ñu ni. Phŏng Yahudi ñu laĭ, ti hu hai tơmâo surga ôh, melainkan gang kông păn ugama Yahudi mơ̆n. Nasara tơmâo ôh năn. Pơ phŏng Nasara ñu laĭ, hu hai tơmâo surga ôh, hu ta gang lai păn ugama Nasara mơ̆n. Yua năn kơ mơ̆ng yao. Yah laĭ laĭ, ha? Ha. Kơ ñu. Ha, kơnơ̆ng hai ƀing lĕ lăng găm gao ñu čŏng, lăng găm gao ñu ni ni. Yah lĕ či lăng lĕ. Phŏng yua lĕ lăng kloh ti nao ti nao, yah lĕ či lăng. Phŏng yua lĕ tim ta ta mơ̆ surga melainkan gang lĕ yah păn ugama Yahudi atau păn Nasara. Mă trong dua krŏm ñu mơ̆ surga. Hŏ kơnăn ôh. Ang ti nao ti nao. Phŏng Yahudi lĕ phŏng ñu mơ̆n mơ̆ surga, phŏng ñu Nasara hŏ ta mơ̆ ôh. Phŏng Nasara ñu lĕ phŏng ñu mơ̆n mơ̆ surga, phŏng Yahudi hŏ ta mơ̆ ôh, čŏng čŏng ti gao. Kơ yua phŏng Yahudi ñu lĕ Uzair ibnullah. Wa qalat Nasara, Nabi Isa anăn, nơ̆ pô ƀôh kơ. Kơ akidah čŏng gao lĕ ngĭ lâo lĕ. Pơpăn, pơtul gao ta mơ̆ surga gao jing. Tơ anai ƀing anai nă. Jing lăng lĕ, yua pơ lăng lĕ, phŏng Yahudi ñu lĕ, ti hŏ ta mơ̆ surga ôh, lơ̆k leng ta gang păn ugama Yahudi mơ̆n. Pluh nă phŏng Nasara kơ ñu lĕ gai, hŏ hai mơ̆ tŭ surga ôh, lơ̆k leng gang kông păn ugama Nasara mơ̆n. Pluh nă Allah lĕ, tilka amaniyuhum. Čanăn pơm ƀôh smŏt smai phŏng ñu soh soh mơ̆n. Qul, hơlai nă Muhammad, hatu burhanakum. Ha, pah, tuh phoh tang mai lĕ phŏng hơ ta mơ̆ surga. In kuntum shadiqin. Yah lĕ phŏng hơm biă biă. Bala, ƀôh kơ. Ti hŏ kăn ñu năn ôh. Surga nă ti hŏ kăn lĕ phŏng Yahudi ta mơ̆, phŏng Nasara ta mơ̆ ôh. Nơ̆ ka anăn, hai kông ta mơ̆, man aslama wajhahu lillah. Hai hai yah ñu ngă amal ibadat hŏng ikhlas nă pă pô. Man ni, hai hai, aslama ni, ƀing anai lĕ aslama wajhahu ni, ikhlas. Aslama wajhahu ni, maknanya skah ƀô̆ ñu. Yah lĕ lăng pă anăn, aslama ni skah. Wajhahu ni kơ ƀô̆ ñu. Tapi ƀing anai tơ lăng anăn jing ôh, tơ lăng anai kơ hai hai ñu ikhlas. Dalam ƀu ngă ibadat ñu pă Allah ni, man aslama wajhahu ni. Lillah. Hu ni hai, hu nă mơ̆ng hai ni. Nă mơ̆ng wajhahu ni. Nă mơ̆ng man ni yơh nă. Wa huwa, wal hal, atau sedangkan huwa, huwa ni hai. Wa huwa ni hai. Man ni yơh ni. Gang kông ñu ngă amal ibadat ikhlas nă pă Allah. Wa huwa, dan ñu anăn, wal hal ñu anăn, muhsinun. Gang kông ngă siam. Falahu. Hu nă mơ̆ng hai gai. Hu nă mơ̆ng hai gai. Nă man gai. Tŏng pih tŏ mi tŏ lăm ni ni nă mơ̆ng man tŏng pih yơh nă ti sa. Wajhahu nă mơ̆ng lai. Man. Wa huwa ni. Man ni. Falahu ni. Nă mơ̆ng man ni. Ajruhu ni. Hu ni nă mơ̆ng man gai ni. Rabbihi ni, hi ni nă mơ̆ng man gai ni. Alaihim ni, him ni nă mơ̆ng man gai ni. Wala hum, hum ni nă mơ̆ng man gai ni. Tŏng pih tŏ mi ni nă, nă mơ̆ng man. Ha, yơh nă či lăng lĕ. Ha, hai hai yơh, ñu ikhlas dalam ƀu ngă ibadat ñu pă pô, wa huwa, wal hal ñu anăn, gang kông ngă siam, falahu sơmgăp ñu, hai hai mơ̆ng kơ ni anăn, ajruhu, pahla sơmgăp ñu, hai hai kơ ni anăn. Inda rabbihim, ti sisi pô ñu. Wala khaufun alaihim, maka phŏng ñu, phŏng hai, gang kông ngă ikhlas ibadat nă pă pô anăn, wala khaufun, ti hŏ hŏč kơđa nă ti ngŏ phŏng ñu ôh. Jadi lu ƀăng lĕ la khaufun alaihim ni. Khauf ni hŏč, wala hum yahzanun, dan phŏng ñu anăn, ti hŏ yak tuh tai ôh. Nă. Jing tŏ mi tŏng pih lăm ayat ni, sa, dua, klâo, pă, lơmơ, năm, tơjuh tŏ mi ni nă mơ̆ng man ni tŏng pih ni. Yah lĕ ti dang su lĕ yua kơ man ni ha ƀăng tŏ mi lĕ hu, ataupun huwa, pluh kala ni hum mă. Ni hum biă kơ. Dua kala ni hum. Kơ yua lĕ man ni, lafzuhu, lafaz ñu anăn, mufrad. Tapi makna ñu anăn jama'. Nă, jing lahu hu ni nă mơ̆ng atau nă mơ̆ng kơ nă man tapi, ha, tŏ mi nă rujuk nă man, tapi mufrad, lafaz ñu mufrad, tapi makna ñu jama'. Ma nansakh, ma nansakh ti mta ôh kâo slih, ma nubaddil. Allah lĕ ti dua, ti mta kâo slih. Nunsiha, ha kơ nunsiha ni kâo pơwar ñu. Namhuha minal qulub, kâo pơlahĭ ñu mơ̆ng hơtai hơtai. Ayat asa asa anăn, hơbĭ Allah kăn sơh, Allah nasakh, ataupun Allah ngă plei kơ manusia, ngă plei kơ lahĭ mơ̆ng tai wơ̆t ayat anăn. Waliyyin, ha kơ waliyyin. Qayyimin, qayyimin bi amrikum. Pô ni yơh gang kông čăt čeng ƀu het phŏng hơ. Sawa'us sabil, ha kơ sawa'us sabil ni tariqullah al-mustaqim. Jơlan kông kơ, jơlan kông tơpă. Wala ihdinas siratal mustaqim. Jơlan kông tơpă. Lŏ nao, yaruddunakum ni kơ yurji'unakum. Ñu ngă păt kơ phŏng hơ tơlŏp mơ̆ng Islam nao kafir wơ̆t. Bi amrihi ƀôh kơ. Bi hukmihi fihim, hŏng hukum pô, nă pă phŏng ñu phŏng hai, phŏng Yahudi anăn. Wa ma tuqaddimu, kơ wa ma tuqaddimu, wa ma ta'malu min amalin. Hakik kơ đe kông phung hư ngă amal kông tôh bloh mă năn. Kông tôh sơmgăp phung hư mơ̆n năn. Amaniyihim ni kơ auhamuhum al-fasida. Hakik auham ni, sơmok sơmai kơ kanin. Yua kơ? Hakik? Sơmok sơmai. Auham al-fasida. Sơmok sơmai kông fasida, kông soh soh. Binasa khôt khôt mơ̆n năn. Kăn sơnơ̆ng sơmai soh soh năn hŭ biă ôh năn. Sơmai soh soh năn. Ôh thoi ñu hơgang năn ñu tŏ thiu ôh. Ñu tŏ thiu ôh ñu sơmok sơmai kăn hô nư, đe bơ hô nư. Yua sơmai sơmai soh soh yua kăn. Ha, sơnơ̆ng ƀôh soh soh năn. Ñu lĕ ñu akidah ñu, ñu ji pô ji Quran, mơ̆ lĕ ñu lĕ tơmơ sut ka bơ jơ̆ng. Burhanakum kơ hujjatakum. Phoh tang phung hư. Burhanan. Aslama ni kơ akhlasa li ta'atihi. Ikhlas, ngă amal ibadat, ngă taat nă pă pô nă hŏng ikhlas. Wa huwa muhsinun ni kơ, ñu ni gang kông sem nă ni muttabi' lir Rasul sallallahu alaihi wasallam, gang kông tui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keng kelang sin ih bloh. Hah? Kalang peng plong ih rai. Bloh ya. Ni lăng pă sơnang păng. Makna ayat 106, ma năn sơh năn. Hah? Hah? Čang bloh kah, čang bloh kah. Makna ayat 106. Ayat hlai kơđeh kông kâo. Allah laĭ ayat hlai kơđeh kông kâo. Na sơh. Hakik na sơh ni pă lĕ hiu ñu. Atau kâo suă ñu mơ̆ng ñu, atau kâo suă ñu mơ̆ng hơtai hơtai wơ̆. Ayat hlai kơđeh Allah laĭ kông kâo pă lĕ hiu ñu, atau kâo suă ñu mơ̆ng hơtai hơtai wơ̆. Tăn tô kâo. Allah năn nă. Tăn tô kâo pơtăl ayat kơgai bơgai sem jing năn wơ̆. Atau sơmô gơ̆ hŏng ñu. Năn kâo hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam thâo gai ôh, sơbiă biă Allah năn phŏt phŏt kuasa ti ngŏ gel gel sesuatu. Ni lăng pă sơnang păng. Makna ayat 107. Hư thâo gai ôh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sơbiă biă milik Allah mơ̆n, milik Allah mơ̆n, tơgăp Allah mơ̆n, bŭ tŭt tơga, dŏ mơ̆ng ngŏ lơngĭ, dan hlŏ ni. Dan kơgai mơ̆ng Allah năn ti hŭ hai ôh čơga dan dŏng nă pă phung hư. Kơgai mơ̆ng Allah hŭ hai čơga phung hư ôh, hŭ hai dŏng phung hư ôh. Makna ayat 108. Săm mơ̆n hakik phung hư gang Islam, gang muslimin ni. Su pơtăl, su pơtăl kơ. Su pơtăl. Ha. Săm mơ̆n hakik phung hư muslimin, su pơtăl Rasul, phung hư sallallahu alaihi wasallam. Yua kơ phung Bani Israel ñu su pơtăl Musa alaihissalam, kăn djơ̆ ƀôh pô ƀôh kơ. Mơ̆ng tơlâo tih, kăn ƀôh pô năn. Kông ñu phung su tơlâo tih, kăn djơ̆ ƀôh pô năn. Phung Yahudi năn. Dan hai hai yơh. Plih mơ̆ bŭ kơmlah, tơbloh klă iman, tăn tô wơ̆ glai sơ̆ yơh, ñu mơ̆ng jơlan yao. Hai ñu slih mơ̆ iman nă slih hŏng bŭ sơ̆ nă. Makna ayat 109, lu lu mơ̆ng ahli kitab năn. Phung ñu pơƀôh pơƀôh kăn pơtơlăp phung hư muslimin, nao jing kafir wơ̆. Ƀôh kơ? Kăn mă tŏng bih. Hơtai mơ̆ng phung hư iman bloh. Sebab hŏng kơ, sebab hŏng čă tai, kông mai mơ̆ng gup gup phung ñu ahli kitab năn. Hơtai mơ̆ng bŭ biă Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô tăl mai pă phung ñu ahli kitab. Oleh yua năn ni. Mơah dan loh lê bơgai phung ñu wĕ, phung Yahudi, phung ahli kitab năn. Hingga Allah pơtăl perintah hukum ñu mai. Sơbiă biă Allah năn phŏt phŏt kuasa ti ngŏ gel gel sesuatu. Kăn ahli kitab. Kăn mơ̆ng zaman Nabi Musa, mơ̆ng zaman Nabi Musa. Kăn ôh, kăn. Tŏng bih ya, mơ̆ tŏng bih ni ya. Lĕ kơ krăm năn tơmơ̆ tŏng bih năn. Kăn năn kăn nưng ayat mă Allah mbiai hŏng mơ̆ng gao, ŏng kơ ñu bơi kơ phung ñu mơ̆ sơnơ̆ng kê hai. Ƀôh kơ? Ƀôh či bơi kơ tơlâo Allah lĕ đang nă čăp bơi nă čăp ngan ngan čao jui. Ƀôh ñu năn ñu mơ̆. Sŏp čang či bơi ni bloh kah. Makna ayat 110. Dan pơđao sơmyang dan suă zakat wĕ phung hư muslimin. Dan tŏng bih bŭ sem hakik kơđeh kông phung hư ngă năn. Ƀôh kơ? Tăn tô phung hư akan tơm hŏng ñu ti sisi Allah. Sơbiă biă Allah năn phŏt phŏt ƀôh hakik hakik kông phung hư ngă. Makna ayat 111 kong dalam kani ni. Wa qalatil yahud ni. Wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara ni. Tơlang lĕ pơ kani năn. Dan phung Yahudi năn dakwa lai. Hơkĕ dakwa năn, tơpăng dakwa kơ? Tim ti he. Kăn biă năn. Tim ti kong lăng, kăn lăng lĕ keh păng năn. Arab in, bahasa Arab in lĕ dakwa ni pi čăm kăm biă kơ. Dan phung Yahudi năn dakwa lai. Ti hu tơmâo sŭrga ôh, melainkan đơ tê phung ñu Yahudi năn mĭn. Ôkê. Phung Nasara kơ dakwa lai, ti hu tơmâo sŭrga ôh, melainkan đơ tê phung ñu Nasara mĭn. Ôkê, tua găng ñu dakwa čŏng kơ. Kông yâo năn či pŭ pơƀôh, pơƀôh soh, soh phung ñu mĭn. Soh bơ, lai wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba phoh tang phung hơ mai wĕ. Yah lai mta yah phung hơ či gang gang kông biă biă năn. Ƀôh kơ, ƀôh phoh tang kơ. Ƀôh tơlâo ñu lĕ phung ñu yap neraka tơ tuôm gai mĭn ƀôh kơ. Ƀôh đăng Nabi lĕ, Allah janji phung hơ mpin. Tuah mai yă. Ƀôh kơ. Makna ayat 112. Sŭrga năn, ƀôh kơ, sŭrga năn ti hu kăn untuk Yahudi atau Nasara ôh mĭn. Tetapi đơ tê hu tơmâo sŭrga năn hai hai yơh ñu ngă ibadat nao pă Allah hŏng ikhlas. Ƀôh kơ, sedangkan ni mlŭk mĭn wao ni. Sedangkan ñu năn či gang kông ngă siam. Tentu untuk ñu năn pahla sŭrga ti sisi pô phung ñu, pô ñu. Dan ti mta ôh yap huĭ kơđa nao ti ngŏ phung ñu, dan phung ñu ti hu ôh tuh hơtai. Nah, kiăng pi tơm ni ya. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.